Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, seg ad nexdem le gratin-agi-nni n chou-fleur. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet-d yid-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Aql-i ffɣeɣ-d ar le jardin ad kkseɣ rrend. Akken teẓram yebda-d usemmiḍ. Ata-ya t-id-kkseɣ dagini i tebḥirt. Yetteffeɣ-d le gratin-agi-nni d aẓidan, yernu mačči d ayen yuɛren bac ad t-id-swejdem. Ata-ya profitiɣ ad wen-d-sekneɣ les plantes-agi-inu yellan deg jardin. Ha-t-ayen nuɣal-d à la recette-nneɣ, dagini neqqaɣ irkelli le chou-fleur-agi-nni, ssardeɣ-t, rriɣ-t daxel usaladier, rriɣ-as aman akked lxel neɣ lqareṣ, ad teǧǧemt akken i 5 ar 10 dqayeq. Ensuite, aql-i ruḥeɣ-d, rriɣ-t-id ad yerkem, rriɣ-as rrend, akken i twalam, rniɣ-as ticcert akked ciṭuḥ n lkemmun i wakken ad s-tekkes rriḥa-nni n chou-fleur. Akken teẓram, le chou-fleur yesɛa rriḥa. Bac ad s-tekkes, ad t-neǧǧ ad yerkem, ur ilaq ara ad teǧǧemt alamma d ayen yefsi. Dagi sɛiɣ les épices, ciṭuḥ ifelfel azeggaɣ, ifelfel aberkan, curcuma, lmelḥ, akked ciṭuḥ le safran. Hatay. Paprika, curcuma, poivre noir, du sel et du safran. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n zzit n tzemmurt, à peu près snat ar tlata tɣenǧawin timeqqranin. Ad s-nernu nnefṣ n lkas n waman, akken i twalam. Nerniɣ-as, semḥut-iyi, ticcert i d-nniɣ akked d lemɛadnus. Hatay dagi ad ɛeddiɣ ad zḍeɣ akk akkagi bac ad nexdem la marinade. Hatay. Les épices xemut ayen i tḥemmlem. Hatay. Dagini ad tt-id-smireɣ la marinade-nni ar daxel usaladier-agini. Hatay akken i tettwalim. Dagi ad ɛeddiɣ ad rreɣ irkelli ayaziḍ-nni daxel la marinade. Akkagi, neɣ d les cuisses. Hatay, ad teǧǧemt akkagini, ad txemmemt à l'avance, ad teǧǧemt nnefṣ n ssaɛa, ar ssaɛa, ar snat. Ad txemmemt akkagi le film alimentaire, ad terremt ar ufrigidaire, i wakken la marinade-nni ad tekcem irkelli akk daxel uyaziḍ-agi, wakken ad d-iffeɣ bnin. Hatay dagini nekkini ǧǧiɣ-t ssaɛa. Ddmeɣ-d dagi plateau ara nerr ar lfur, ad nɛeddi ad nerr irkelli ayaziḍ-nni ar daxel le plateau. Lliɣ ceɛleɣ-as déjà i lfur à 200 degrés. Dagi ad s-nernu ciṭuḥ n waman bac ad s-d-nexdem ciṭuḥ la sauce, ma ulac aɣ-id-iciḍ. Dagi rniɣ-as le papier cuisson d amezwaru, rniɣ-as le papier aluminium. Jamais ad txemmemt le papier aluminium sufella n lqut, ur yelha ara i ṣṣeḥḥa. Dagi ad teǧǧemt ad yeww ciṭuḥ, ad t-id-tekksemt, ad tɛeddimt daɣni ad tqelbemt. Ad s-terremt daɣni le papier-nni, ad terremt daɣni ar lfur daɣni ad d-yernu ad d-yeww. Hatay dagini imi yewwa, akken twalam yezqef. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-id-rnuɣ après ciṭuḥ n waman. Dagini d la marinade-nni nxeddem tamezwarut-nni, neǧǧa-tt de côté, dagi rniɣ-as snat tmellalin. Hatay, dagini seḥmaɣ-d aman, ad s-rnuɣ aman yeḥman, toujours. Axaṭer ma tesmaremt aman isemmaḍen, aplaṭu-nkent yella yeḥma mliḥ, mliḥ, yezmer ad kent-iṭerḍeq. Voilà, de préférence, ḥmumt-d aman, rnumt-as ar daxel le plateau-nni. Ilaq ad s-txemmemt la sauce, ma ulac ad kent-id-iciḍ. Dagi ad ṭṭfeɣ le chou-fleur-nni, ha-t-an akken i twalam yeṭṭef iman-is, daymi d-nniɣ ur tessewwayemt ara alamma yefsi. Ad t-nger akk daxel la marinade-nni, ad nɛeddi ad t-nsers akkagini daxel le plateau-agi. Ma ad txedmemt aṭas, ṭṭfemt aplaṭu weḥd-s, terremt ḥaca le chou-fleur deg plateau-nni. Ternumt, kksemt-d ayaziḍ-nni, sersemt-d sufella juste bac ad yuɣal doré. Hatay dagini rriɣ-t, ur t-ɣummeɣ ara par contre, imi t-rriɣ ɣer lfur, ur t-tettɣummumt ara. Ad teǧǧemt ad d-yeww akkagini, tettekkes-as rriḥa-nni n le chou-fleur, yetteffeɣ-d d aẓidan. Hatay akka i twalam. Hatay ticcert-nni, rrend-nni, les épices, kksen-as akk rriḥa-nni n le chou-fleur. Hatay dagini anda yewwa uyaziḍ-nni, yewwa le chou-fleur-nni, nniɣ-d ur yefsi ara. Hatan amek i d-yeffeɣ. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id la recette-agi-ni, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini, ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.